Mae ein byd yn newid. Heddiw, rydyn ni'n dibynnu mwy nag erioed ar gael sgiliau digidol i fanteisio ar dechnolegau clyfar. Gallwn ni fod yn chwilio am swydd newydd ar-lein, neu'n helpu plant gyda gwaith catref, talu am wasanaethau neu reoli ein cyllid, archebu nwyddau ar-lein, neu gadw mewn gysylltiad â ffrindiau. Os oes angen help arnoch chi i ddefnyddio technoleg ddigidol, mae Cyngor Caerdydd am eich helpu. Am ddim. Mae ein cyrsiau digidol hyblyg yn eich galluogi i ddysgu yn y ffordd sy'n gweddi orau eich anghenion chi. O ddeall raglenni Microsoft Office fel Excel neu PowerPoint i gael mynediad at wasanaethau ar-lein neu drefnu eich bywyd cymdeithasol. Cysylltwch â'n tîm CymorthDigidol ar 02920 871 dim71 neu drwy e-bost cymorthdigidol@caerdydd.gov.uk.